Zu Lëtzebuerg geet d'Vakanzenzäit lues awer sécher op en Enn an et heescht de Sonnenënnergäng, de Cocktailer, dem Sonnebrand an dem séisse Farniente Äddi ze soen. An e puer Deeg geet fir déi Jéngst d'Schoul nees un an déi alldeeglech Blechlawin wäert nees ufänken ze rullen. Spuenien ass zwar nach ëmmer net aus der Moud, ma dëst Joer war virun allem Amerika eng vun den Top-Reesdestinatiounen. Fir mech Amerika, New York oder Kalifornien. Well dat eng ganz aner Kultur ass wéi hei, well jo well et einfach eppes aneschtes ass wéi an Europa, well ech d'Sprooch gär hunn an d'Leit si sympathesch, jo. Grad fir déi jonk Generatioun zitt et éischter an de Süde vun Europa an d'Regioun erfreet sech och ëmmer méi grousser Beléiftheet. Mat Interrail duerch Italien a Slowenien, Kroatien. Mir wollten iergendwou hin an de Süden, halt gutt Wieder an och Saache gesinn vun eppes Neies, halt Plazen wou mer nach allen zwee net waren. Also ech war an engem Camp an Däitschland an ech ginn elo nach zwou Wochen Côte d'Azur an a Frankräich, well et do relativ schéin an gutt Wieder ass. Vill Jonker sinn zu Lëtzebuerg bliwwen, fir an der Vakanz hiert Täschegeld mat verschiddene Studenteplazen opzebesseren. Ech hunn geschafft hei an der Vakanz an ech hunn fir d'Schoulvakanz hunn ech ginn ech ëmmer schaffen an ech am Summer bleiwen ech ëmmer hei. Ech ginn am Summer am Fong fort. Ma fir all déi, déi keng Vakanz gemaach hunn, ass et awer kee Grond fir flemmseg ze sinn, well och de Grand-Duché huet villes ze bidden. Hei zu Lëtzebuerg ass et och ganz flott ze liewen. Et kann een och ganz gutt seng Vakanz hei verbréngen. Et sinn hei ideal Plazen, et huet een d'Éislek, d'Ardennen, et huet een d'Musel, d'Réimech, déi Géien, Esch-Sauer, alles.